بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан. Вали вугонани гӀамияв, ай жагьилав, гъос гъалатӀ абунани магьари хьолаго, гьелъ зарал гьабуларин абун, гьелъул бицунеб бакӀалде щун тун. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана никахӀ бегьулин абун, ай чӀужу ячин бегьулин абун, кӀиябго рагӀиялъул цояб рагӀи перевод гьабун магӀна гьабиялдалъун бокьараб мацӀалдалъун бугонанигицин, гӀараб мацӀ жинца лъикӀ абулев, берцин гьабулев чияс гьединан перевод гьабун магьари лъунананигицин бегьулин абун. Гьединго нехеца цӀалана жинда гӀемер жо лъалев Ат-Такъию ас-Субки абулев гӀалимчияс абунин абун, Мингьаж абулеб тӀехьалъул шархӀалда, росуялъул агьлу жал рекъанани цо рагӀиялда, чӀужу ячине бокьиялъулъ гьеб рагӀиялдалъун, баянаб гъолъул магӀнаги гьечӀогун, гьелдалъун чӀужу ячин бегьуларин абун. Гьединго нехеца цӀалана, дибирас никахӀ гьабунани, ай магьари лъунанани гӀараб мацӀалдалъун гӀажамиясе, ай гӀараб мацӀ жинда лъаларев, жинда дибирас абула бугеб гъоб магьари лъеялъул магӀнаги лъаларев. Амма досда лъалеб буго гъоб никахӀалъе жиб лъураб букӀин чӀужу ячиналъе, гьединан лъураб магьари бегьулин абун Зайнуддинил мугӀалимасги, гьединго ГӀатӀият абулев гӀалимчиясги хӀукму кьураб гӀадинан. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс: وقال في شرحي الإرشاد والمنهاج إنه لا يضر لحن العامي كفتح تاء المتكلم وإبدال الجيم زايا أو عكسه. КӀиябго шархӀалда жаниб абунила, ай Иршад абулеб тӀехьалъул шархӀалда жанибги, гьединго ал-Имамун Нававиясул Мингьаж абулеб тӀехьалда тӀад гьабураб шархӀалда жанибги абунила, зарал гьабуларин абун гӀамияв, жагьилав, лъаларев чияс гъалатӀ, ошибка гьабунанани. Ай, вали вуго, мисалалъе босун, яс жиндирго росасе кьола. Гъос ошибка гьабунани, дов жагьилав лъаларевги вугонани, гьелъ зарал гьабуларила. Мисалги Зайнуддиница бачунеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс, мутакаллимасул рагӀиялда, гъоб таялда ахиралда бугеб гъолда фатхӀа абулеб буго, мутакаллим ккола тасрифалда жаниб жиб букӀунеб, жив кӀалъалев чи. زوجتكها, زوجت, ахиралда бугеб ти, гьагъалда дамма у гьабун букӀуна, дица дуе дир яс пуланай росасе кьуна. زوجت абизе кколеб жо гъос زوجتكها абулеб буго. Гьеб мехалъ магӀна бачӀуна, дуца дир яс дуего росасе кьура абураб магӀна бачӀуна. Гъодинан лъаларев чи гъов вугонани жагьилав, гьединаб ошибкаялъ гъосие зарал гьабуларила. Амма лъалев чи вугонани, гьединаб ошибка гьабунани, зарал гьабулин хъвалеб буго ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда. Гьединго зарал гьабуларила жим хӀарп хисизабунани заялда. زوجتكها абизе кколеб жо гъос абулеб буго زوزتكها абун. Гьединан лъаларев чияс ошибка гьабунани, гьелъ зарал гьабуларила. Гьединго гӀаксалда, زوجتك букӀараб жо, зи хӀарп букӀараб жо, زوجتك. Гьагъаб зи хӀарп жималде сверизабунани гъодинан лъаларев чияс, جوجتك абун, гьелъги зарал гьабуларила. وينعقد بإشارة أخرس مفهمة. ЧӀужу ячин бегьулела, кӀалъазе кӀоларев чияс ячуней йигонани магьари лъолаго гъос бичӀчӀизабулеб ишара абунани, гьелдалъунги чӀужу ячин лъугьунила, малъулила. وقيل لا ينعقد النكاح إلا بالصيغة العربية، فعليه يصبر عند العجز إلى أن يتعلم أو يوكل، وحكي هذا عن أحمد. Цо загӀипаб рагӀиялда рекъон абунила, чӀужу ячин малъуларин абун гӀараб мацӀалда магьар йихьун гуронани. Гьеб загӀипаб рагӀиялда рекъон, гъодинан гӀараб мацӀ лъазабиялдаса гӀажизав чияс, бажаруларев чияс сабру абилила жинца доб гӀараб мацӀ лъазабизегӀан, яги жинца цогидав вакил авизегӀан. Цогидав вакил авилила жиндир бакӀалда магьар йихьезе витӀизе, яги сабру абилила жинца гӀараб мацӀ лъазегӀан гъоб загӀипаб рагӀиялда рекъон. Гьаб бицанила, ай гьаб загӀипаб рагӀи, гӀараб мацӀалъ гуронани магьар йихьей бегьуларин абураб гьеб загӀипаб рагӀи жиб бицанила имам АхӀмадидасан. Имам АхӀмадица абулеб буго, гӀараб мацӀалда гуронани никахӀ, чӀужу ячин бегьуларин абун магьар йихьей. وخرج بقول متصل ما إذا تخلل لفظ أجنبي عن العقد وإن قل، كأنكحتك ابنتي فاستوص بها خيرا. Дир рагӀиялдаса гъоркьа бахъанин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс. Нехеца цӀалун букӀана, валияс абун хадусан, дица дир пулана яс дуе росасе кьунайин абун, гьелдаго хурхун гъов росас дица гьей ячин къабул гьабунайин абун, гьединан хурхун сразуго къабул гьабизе кколин абун. Гьеб хурхинабун сразуго абураб жоялдаса гъоркьа бахъанила гьеб жо, гьагъаб къабул гьабиялда гьоркьобе батӀаяб рагӀи гьоркьобе ккананани, ай гъоб магьариялда жаниб жиб кколареб гъолдаса батӀаяб калам, рагӀи гьагъаб гьоркьобе ккананани, гьеб мехалъ гьелъ зарал гьабулила, кигӀан гъоб дагьаб бугонаниги. Мисалги Зайнуддиница бачунеб буго, жинда Аллагь гурхӀаяс. Валияс абулеб буго, дица дир пулана яс дуе росасе кьунайин абун. Цинги гъос абулеб буго, дуца гьелъие лъикӀалдалъун васият гьабейин абун. Гьединан рагӀи гьоркьобе ккананани, гьагъаб рагӀи уже доб магьар йихьиялда гьоркьобе унеб рагӀи гурила, батӀаяб рагӀи бугила, гьелъ зарал гьабулела. ولا يضر تخلل خطبة خفيفة من الزوج وإن قلنا بعدم استحبابها خلافا للسبكي وابن أبي شريف. Зарал гьабуларила гъов валиясги дов росасги абизе кколел рагӀабазде гьоркьобе, дагьаб хутӀба гьоркьобе ккананани, гьелъ зарал гьабуларила. Нехеца абунха, росас, гъов валияс абун хадусан гъолда хурхун, дица дуе пуланай дир яс росасе кьунайин абун хадусан, гьелдаго хурхун дица гьей ячин къабул гьабунайин абизе кколин абун. Гьанже гьеб росас къабул гьабилалда цебе дагьаб хутӀба гьоркьобе ккананани росасул рахъалъан, гьелъ зарал гьабуларила. Мисалалъе босун, АлхӀамдулиллагь, вассалату вассаламу гӀала расулиллагь, усикум битакъваллагьи. Гьединан абизеги абун, дица гьей ячин къабул гьабунайин гъос абунани, гьелъ зарал гьабуларила. Гьединан дагьаб хутӀба гьабиялъ зарал гьабуларила, нехеца абунанигицин, гъов росас хутӀба гьабизе суннатаб гьечӀин абун жинца гъой ячин къабул гьабилалда цебе. Гьединан нехеца абунанигицин гьагъаб дагьаб хутӀба гьабиялъ росас къабул гьабилалда цебе гьелъ зарал гьабуларила. Амма Субки абулев гӀалимчияс абураб жоялъул гӀаксалдагийила, гьединго Ибну Аби Шариф абулев гӀалимчияс абураб жоялъул гӀаксалдагийила. Гьев ккола нехер мазгьабалъул гӀалимчи Абу Шарифил вас Камалуддин жинде абулев, 822-абилеб гьижриялъ жив гьавурав, 906-абилеб гьижриялъ жив хвезеги хварав. Гьесги, гьединго Субки абулев гӀалимчиясги абулеб буго, гьелъ зарал гьабулин абун, ай дагьаб хутӀба гьоркьобе кканиги, зарал гьабулин абун, абунила гьев кӀиявго гӀалимчияс. ولا فقل قبلت نكاحها لأنه من مقتضى العقد. Гьединго зарал гьабуларила, мисалалъе босун, дибир вуго, магьари кьолеб къагӀида малъула. Гъос абулеб буго, къоясалъул валияс абун хадусан, дица дир пуланай яс дуе росасе кьунайин абун хадусан, дибирас малъулеб буго росасде, дуца абе, дица гьей ячин къабул гьабунайин абун, гьединан гьелеб рагӀи гьоркьобе ккананани, гьелъги зарал гьабуларила, щегорехи, гъоб магьари лъеялъ жиб тӀалаб гьабулеб рагӀиялдасан гьагъаб букӀиналъе гӀоло гъоба жанибе кколеб жо кколела гъоб, гьелъе гӀоло гьелъ зарал гьабуларила. فلو أوجب ثم رجع عن إيجابه أو رجعت الآذنة في إذنها قبل القبول أو جنت أو ارتدت امتنع القبول. Цингила гъой валияс ижаб гьабуна, ай дица дир пуланай яс дуе росасе кьунайин абун гъос. Цинги гьелдаса гъов вали вуссана, дун гьелдаса вуссанин абун. Яги гъой яс жинца жий пуланай чиясе росасе кьезе изну кьунайин абун, гъодинан жиндасан изну тӀалаб гьабулей чӀужугӀадан гъой йикӀун, ай росасегун жий ятӀалъарай, мисалалъе босун, гъолдасан изну тӀалаб гьабизе кколебхидал, гьеб мехалъ гъой юссуней йиго жинца кьураб изнуялдаса, дун гьелдаса юссанайин абун. Гъов росас гъолъул никахӀ къабул гьабилалда цебе гъой изну кьеялдаса юссанани, яги гъов вали жинца валихьи гьабулей яс дуе росасе кьунайин абун гьеб рагӀиялдаса вуссанани, яги гъой росасе кьолей йигей чӀужугӀадан жундуца ккунанани, яги диналдаса куфруялде юссанани, Аллагьас цӀунагийин гьелдаса, гьеб мехалъ гъов росас гъой ячин къабул гьаби нахъе чӀвалела уже. Къабул гьаби малъуларила, бегьуларила, гьагъадинаб жо ккананани, ай изну кьурай чӀужугӀадан изнуялдаса юссанани, гъов росас къабул гьабилалда цебе гъой ячин, яги гъолъул вали дица дуе дир пуланай яс росасе кьунайин абун гьеб ижабалдаса вуссанани, яги гъой жундуца ккунанани, яги диналдаса юссанани, гъов росас гъоб къабул гьаби уже нахъе чӀвалила, бегьуларила. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги, нехеда динги гӀелмуги битӀун бичӀчӀизе, Аллагьас нехее гьехие кумек гьабеги. Нехеца гьаб дарс гьаниб тела, валхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.